de la doctora María Teresa Carrascal. Le damos la bienvenida. Muchas gracias. Bueno, pues muchas gracias. Comienzo ya la presentación. Voy a compartir pantalla. Sí, por favor. Y a ver. ¿Están viendo mi pantalla ahora o...? Todavía no, doctora. ¿Ahora la ven? Ahora sí, ¿verdad? Ahora sí. Bueno, pues muchas gracias por invitarme a participar en el Club de Robótica y Automatización del Instituto Superior Tecnológico 17 de Julio. Mi presentación habla sobre reglamentación en acústica de la edificación y también ambiental e instrumentación. Espero que les sirva esta pequeña introducción que voy a hacer sobre qué es el sonido, cómo se mide y para qué lo queremos medir. Este es el índice que voy a seguir. Primero voy a explicar unos conceptos previos sobre qué es el sonido, qué es el ruido, los decibelios, niveles de presión sonora, etc. Después voy a hablar un poquito de reglamentación, porque al final, verdaderamente muchas veces medimos el sonido porque alguien nos lo exige, ya sea una normativa, una ordenanza, pues es por eso muchas veces el interés que tiene el estudio de la medición del sonido. Voy a hablar un poco sobre qué instrumentos utilizamos, que es básicamente un sonómetro, y cómo se realizan las mediciones, tanto en el exterior como en el interior de los edificios. Primero, lo que me gustaría recalcar en esta pequeña introducción es que el ruido es el sonido no deseado. Y en la naturaleza existen muchos sonidos, muchos de ellos incluso con niveles altos, como por ejemplo puede ser las olas del mar rompiendo contra un muelle. Sin embargo, ruido es aquel que no deseamos, como puede ser el ruido de coches, del tráfico, el ruido de las infraestructuras ferroviarias, los ruidos producidos por la actividad vecinal, voces, pisadas, música alta de nuestros vecinos, el ruido del ocio nocturno, el ruido de las máquinas y cualquier tipo de ruido industrial también, de cualquier tipo de máquina, el ruido de los aviones. Y cuando tenemos un concierto rock, por ejemplo, con unos niveles de ruido altísimos, ¿es ruido o es sonido? Bueno, pues depende de quién lo mire. Desde luego los asistentes, para ellos no es ruido, sin embargo para los vecinos probablemente sí. Con esto quiero decir que cuando analizamos el ruido siempre hay una componente subjetiva, pero aún así el sonido en realidad es una forma de propagación de la energía como una onda longitudinal y en realidad si ven este GIF, vemos que en realidad lo que se produce cuando el ruido se produce porque hay una partícula que está oscilando respecto a una posición de equilibrio. Si ven mi cursor, bueno, pues vemos ahí cómo se produce ese movimiento y ese movimiento lo que tiene es que nos hace que haya unas presiones y subpresiones unas sobrepresiones y subpresiones a ambos lados de la partícula, que es lo que contribuye a propagar la energía de forma longitudinal. En realidad nosotros estamos en la atmósfera tenemos unos niveles de presión, una presión, y en realidad el ruido son pequeñas variaciones respecto a esa presión estática del aire. En esta escala podemos ver el nivel de presión sonora y la escala de pascales de presión que tenemos debido al ruido. Nuestro oído puede detectar ruidos desde 20 micropascales hasta 20 pascales. Es nuestro rango de audición, que va de 0 a 120 decibelios. Y verdaderamente es que necesitamos muy poquita energía para conseguir hacer ruido. Si lo ponemos en contexto, nuestro umbral de audición, bueno, más bien nuestro umbral del dolor, el máximo ruido que haría que nuestros tímpanos estallaran, es 500.000 de veces inferior al ruido, a la presión mínima que necesitamos para que el agua salga de un grifo. Por lo tanto, necesitamos muy poquita energía. 20 micropascales es muy poquito y es lo que consideraremos el sonido y eso corresponde a 0 decibelios. No utilizamos, aunque el fenómeno físico es la presión acústica, en realidad lo que utilizamos para medir el ruido son los decibelios. De 0 a 120, 0 es el umbral de audición, 120 sería el umbral del dolor. Y en realidad de esta ecuación lo único que nos importa es saber que cuando pasamos de presión atmosférica o presión a decibelios, lo que vamos a hacer es ponerlo en referencia con la presión mínima, que es el umbral de audición. ¿De acuerdo? Así que 0 decibelios es el umbral de audición, 30 sería una conversación, no, 30 sería un murmullo, 60 sería una conversación,
90, 80, 90 es un ruido de tráfico bastante elevado y 120 es lo que oiríamos debajo de un reactor de un avión. Y los sonidos en la naturaleza y los ruidos normalmente fluctúan. Espero que puedan escuchar este vídeo, este audio. En realidad este ruido corresponde a, bueno, a un ventilador que tiene, como ven, pues un tono pues, muy constante. Sin embargo, en la naturaleza o en nuestro entorno urbano, los ruidos generalmente son fluctuantes. Este es el ruido de una calle. Espero que lo puedan escuchar. ¿Se escucha? Bueno, pues el ruido fluctúa. Sí, se escucha. Vale. Sí, escucha. En el eje Y lo que tenemos son los niveles de presión sonoras, que correspondería a la sensación que tenemos de más volumen y menos volumen. Y aquí lo que tenemos es el tiempo. Entonces vemos que no siempre el ruido es el mismo, no siempre el nivel de presión sonora es el mismo, sino que este va oscilando. De tal forma que los ruidos son fluctuantes. Y también tenemos que pensar que no todos los ruidos son de la misma manera y que lo que vamos a hacer es muchas veces descomponer el sonido en frecuencias, de tal manera que tenemos un rango que consideramos bajas frecuencias, que va de 20 a 200 hercios. El siguiente rango serían las medias frecuencias hasta 2000 hercios y el último rango serían las altas frecuencias hasta 20.000 hercios. Nuestro oído humano lo que va a oír es de 20 a 20.000 kilohercios, a 20.000 hercios. Y en el fondo, bueno, pues esta clasificación bajas, medias y altas corresponde también a la clasificación que harían los amantes de la música de graves, bajos, medios y agudos. De tal manera que pueden de a 1000 hercios y este es un tono que corresponde a 8000 hercios, una muy alta frecuencia. Y esto tiene sentido porque nuestro oído no es exactamente igual de sensible en todas las frecuencias. En esta gráfica lo que vamos a ver son los niveles de presión sonora en el eje Y, en el eje X, las frecuencias. Este es el umbral de audición, con lo cual, bueno, pues nosotros somos mucho más duros de oído en las bajas frecuencias que en las altas. Este es el umbral del dolor, lo máximo que podemos oír. Y somos muy sensibles en esta banda de frecuencias que son las medias, que precisamente son las frecuencias conversacionales. Entonces es importante ver que cuando nos adentramos en este mundo de la acústica vamos a tener que estudiar el sonido no solo por su volumen o por su nivel de presión sonora, sino también por su componente frecuencial, ¿vale? Desde los tonos graves hasta los tonos más agudos. Y en cuanto a la reglamentación, muchas veces se estudia el sonido porque nos lo exigen las ordenanzas. Voy a hablar un poquito de la reglamentación en España porque en cada país es de una manera y no conozco la reglamentación en Ecuador, pero me imagino que también tendrán sus ordenanzas y también tendrán su normativa. En cuanto a reglamentación, tenemos por un lado en España el Código Técnico, que nos indica los valores de aislamiento acústico que hay que cumplir y lo que hace es, bueno, pues decir qué condiciones acústicas deben tener las edificaciones. También hay una reglamentación medioambiental que nos dice qué máximos exteriores tenemos que tener en el medio ambiente, ya debido a tráfico, trenes, aviones, etc. Y también hay una legislación laboral que protege a los trabajadores de la exposición del ruido. Bueno, pues brevemente la edificación, lo que va a hacer esta normativa es exigir unos valores mínimos de aislamiento acústico. El aislamiento acústico es la oposición a que el sonido penetre de un espacio a otro. ¿De acuerdo? Entonces, bueno, pues en realidad lo que nos van a exigir es cómo tienen que ser, si esto lo miramos como un edificio, cómo tienen que ser las paredes, cómo tienen que ser los forjados para que el sonido no se transmite a los vecinos. Esto, bueno, en España es bastante importante porque al final el 70% de los españoles vivimos en pisos, así que esta normativa es importante. Y bueno, pues en realidad el aislamiento mínimo, por lo menos aquí, que tenemos que tener cuando tenemos una pared que separa a distintos usuarios, son 50 decibelios. Si el ruido se produce por las pisadas, es decir, es un ruido de impactos, serían 65 decibelios. Y también tenemos una normativa que nos indica qué nivel de aislamiento debe tener exterior en función del ruido que hay. También esta normativa indica condiciones de algunos recintos como las escuelas para que en ellos se pueda escuchar bien y se pueda la palabra del profesor llegue adecuadamente a
a todos los alumnos, y también hay una serie de indicaciones sobre cómo tienen que ser las instalaciones para que estas no sean generadoras de ruido. Todos los documentos de los que me voy a referir son descargables, están en la página, en distintas páginas web y se pueden consultar si lo desean. Tenemos también una legislación medioambiental que esta va más dirigida a las administraciones, que tienen que velar porque se cumplan los objetivos, o sea, unos objetivos de calidad acústica en el exterior. De tal manera que hay unos niveles de presión máximos producidos por infraestructuras y por distintas industrias que podemos ver recogidas aquí. Bueno, en función del tipo de zona, pues nuestra normativa dice qué tipo de ruido tiene que haber, qué tipo de nivel de presión máxima tiene que haber. Y también esto obliga a las administraciones a hacer un sistema de monitorización de ruido y también a elaborar lo que son mapas de ruido. Mapas de ruido es esto, es una representación gráfica de los niveles de ruido debidas a pues, tanto infraestructuras como a aeropuertos, como a el ruido urbano de una gran ciudad. Entonces, bueno, aquí se ve muy claramente, tenemos una carretera y en distintos colores se ven las áreas afectadas por el ruido de esta carretera. ¿De acuerdo? Y por último, también destacaría que hay una legislación laboral que obliga bueno, pues a vigilar el ruido en el entorno, en los entornos laborales y que bueno, indica los tiempos máximos de exposición a determinados tipos de ruido. Entonces tenemos aquí, dejo unas tablas en las que bueno, el máximo serían 86 decibelios a 8 horas y como cuando subimos este ruido, bueno, pues cada vez podemos estar menos tiempo porque lo que se trata es de limitar la exposición del trabajador a unos niveles altos de ruido. Y lo que indica al final es que se tienen que llevar medidas correctoras. La más famosa es poner al operario unos protectores. Sin embargo, no solo es eso, se trata también de realizar turnos, apantallar pantallas, separar procesos para evitar la exposición al ruido de los trabajadores. Bueno, pasando de la normativa, voy a hablar de qué es un sonómetro, porque es el instrumento que utilizamos para la medición de ruido. Esto es un sonómetro y en realidad es un aparato de gran precisión que permite analizar el sonido y que se utiliza pues, para caracterizar cualquier tipo de sonido, ya sea en el interior o en el exterior de la edificación. En este caso tenemos una imagen de unas mediciones donde, bueno, pues aquí el sonómetro se está evaluando el impacto de esta industria en una fila de viviendas que estaban justo detrás del sonómetro. Y bueno, siempre decir que ningún aparato es preciso, todos estos aparatos tienen que estar muy bien calibrados y que antes de realizar cualquier medida se deben calibrar y este es un calibrador. ¿Qué es en realidad un sonómetro? Bueno, pues en realidad es un micro de alta precisión que es, lo que hace es transformar las ondas sonoras, la presión del aire, transformarlo en una serie de impulsos eléctricos que al final son digitalizados y que al final pues, son guardados en el sonómetro y luego ya en el ordenador se descargan y ya podemos leer cuáles son los niveles de presión sonora, es decir, lo alto o bajo que son los ruidos, cuál es su evolución temporal, es decir, cómo son los ruidos, la fluctuación de los ruidos fluctuantes. Podemos sacar también su contenido espectral, es decir, ver analizar las frecuencias, analizar si existen tonos o analizar si hay frecuencias más elevadas que otras. Sacamos también niveles estadísticos, que lo vamos a ver ahora lo que son. Y bueno, también podemos sacar ecogramas o tiempos de reverberación en el caso del interior. Y los niveles estadísticos son estos. En el fondo, generalmente las normativas lo que nos exigen es sacar un único nivel nos exigen un valor único. Nos dicen el ruido tiene que ser 60, o tiene que ser 70, o tiene que ser 65. No nos dicen tiene que ser una secuencia con picos y valles. Entonces, lo que en realidad hace el sonómetro es integrar la energía de toda esta secuencia en un único valor, y este es el nivel equivalente. Un único valor que tenga la misma energía. Y eso es en general lo que va a hacer el sonómetro y lo que nos van a pedir en las administraciones. Y no solo eso, sino que aparte muchas veces el sonómetro lo que hace es pasar un filtro, que generalmente va a ser una ponderación A. Esta es la curva de la ponderación A. Estas son las frecuencias y estos son los valores que tiene esta ponderación. Y esta ponderación en realidad lo que hace es filtrar el sonido para adaptarlo
a la sensibilidad del oído humano. Antes he dicho que nosotros no oímos tanto en bajas frecuencias como en altas, pues en realidad eso es lo que hace esta curva. Es un filtro que le ponemos a cualquier nivel de presión sonora para adaptarlos a la sensibilidad del oído humano. También existe otra ponderación, que es la C, que se utiliza más en la industria, en el ámbito de las máquinas. Y bueno, para medir es importante primero saber que el nivel de presión sonora de cualquier tipo de fuente, ya sea una industria, ya sea un coche, ya sea un tren, ya sea una máquina, va a depender de la localización de esa máquina y de la localización del punto donde queremos realizar la medida. Y por eso tenemos que colocar el sonómetro en aquel punto que sea el que queremos evaluar. En este caso, bueno, estaba colocada pues, en la línea de viviendas que daban a esa fábrica. También debemos fijarnos en que no haya otras fuentes de ruido en el entorno que puedan contaminar nuestra medida. Necesitamos un trípode para evitar que los movimientos de nuestra mano afecten a la medida, porque te he de recordar que el sonómetro es un instrumento de gran precisión. Entonces, bueno, ese micro es muy preciso, entonces no podemos contaminarlo con el movimiento de nuestra mano. Tenemos que utilizar pantallas antiviento, como que en realidad es una goma espuma que se pone en el sonómetro que evita que el viento, bueno, pues también falsee las medidas. Debemos calibrar siempre los equipos y debemos también medir el ruido de fondo para comprobar que la medida que estoy haciendo corresponde a esa actividad y no pensar que existe un ruido de fondo que es el encargado de, bueno, falsear o contaminar esos datos, de tal manera que, bueno, si ven, esta es una medida realizada de una máquina y este es el ruido de fondo y sabemos que hay suficiente diferencia como para decir, bueno, verdaderamente he medido el ruido de esa máquina, ¿vale? Entonces, bueno, pues esta es una visión general de cómo se mide el ruido en los exteriores. ¿Qué ocurre en el interior de los edificios? En el interior de los edificios bueno, pues lo que tenemos es otro fenómeno, que es el de la reverberación. Estamos dentro de un edificio, en el interior de un edificio, entonces lo que vamos a tener es que el sonido generado se va a propagar y va a reflejarse en todas las superficies, techos, paredes, muebles, en cualquier superficie que esté. Y vamos a tener por una parte, bueno, pues la exposición directa, el sonido directo, y también el sonido de las primeras reflexiones y finalmente el de las reflexiones tardías. De tal manera que, bueno, en general el sonido directo y las primeras reflexiones están en el entorno de los 100 milisegundos. Y cuando estamos en un recinto muy alto, con un volumen muy alto, con una gran altura o de gran volumen, al final lo que vamos a oír es, bueno, cómo pervive ese sonido en el espacio, y eso es la cola reverberante. En general, el sonido directo y las primeras reflexiones se escuchan de la misma manera, no las distinguimos, pero a partir de los 100 milisegundos, si ese sonido es audible, lo vamos a escuchar en forma de eco, ¿de acuerdo? De tal manera que en el interior lo que vamos a tener que tener es muy presente que el sonido en el interior va a perdurar más tiempo que en el exterior. Y para medir cómo se comporta un recinto respecto al sonido, lo que vamos a hacer es medir el tiempo de reverberación. El tiempo de reverberación es bueno, el tiempo en el que un sonido tarda en desaparecer 60 decibelios, tarda en caer 60 decibelios. En este diagrama lo que vamos a ver es, bueno, la representación del nivel de presión de un sonido, que de repente pues, se produce para ese sonido, y esta caída es el tiempo que tarda ese sonido en desaparecer por completo debido pues, a la reverberación, ¿vale? A las reflexiones del sonido con las paredes de ese espacio. Voy a poner este audio y espero que hay que estar bastante atentos en este audio para ver a lo que me refiero. Creo que se oye, ¿no? El hecho de que hemos generado un impulso en ese recinto y de repente pervive un segundo el ruido. Bueno, pues para medir esto, lo que vamos a utilizar es una fuente omnidireccional, que en realidad es un dodecaedro con varios altavoces en cada una de las caras, que emite un ruido, que emite un ruido
que emite el mismo nivel de ruido en todas las direcciones del espacio. ¿De acuerdo? La fuente omnidireccional, lo que hacemos es poner la fuente al máximo volumen, pues generalmente en el entorno de los 100 decibelios, pararla y medir ese tiempo en el que el sonido está en el espacio. Y muchas veces casi lo mejor que se puede hacer es coger un globo, explotarlo y directamente medir qué impulso se produce y cuál es esa caída. Y funciona perfectamente bien y las medidas se realizan bien. Como curiosidad, deciros que el eco más largo, el tiempo de reverberación más largo medido, que se sepa, es de 15 segundos. Lo pueden ver aquí, y corresponde a una abadía en Inglaterra. Son 15 segundos en los cuales, bueno, pues se ve como un disparo y cómo el sonido está perviviendo en el espacio. La medida del tiempo de reverberación es muy importante para el acondicionamiento acústico de los locales, porque en general cuanto más alto sea, más grande sea ese tiempo de reverberación, menos inteligible es la palabra en ese recinto. Quiere decir que más eco va a haber y más sonido va a haber en el ambiente. Es importante hacer estos análisis cuando estamos haciendo edificios de oficinas, cuando se están proyectando cafeterías, comedores, edificios de oficinas, aulas, sobre todo, también para que el entorno pues, sea adecuado para que la palabra pueda escucharse en todas partes sin que haya ecos ni haya otros ruidos de fondo. También en cafeterías, restaurantes, porque me imagino que todos hemos estado en comedores o en cafeterías donde hay mucha gente a la vez hablando. Estoy al lado de la persona con la que estoy hablando, con la que estoy comiendo y estamos chillando y ni siquiera nos entendemos. Bueno, pues eso es muy fácil de controlar, es muy fácil de analizar y en el fondo se necesita simplemente saber qué tiempo de reverberación hay, cómo es mi recinto, cómo son las paredes y si este tiempo de reverberación es muy alto, introducir elementos como estos, elementos textiles fundamentalmente, que lo que hagan es, evitar que la onda sonora refleje en las paredes y que sea absorbida por estas. Y la máxima expresión de estos análisis es el acondicionamiento de auditorios y salas de conciertos. Y tenemos que diferenciar entre acondicionamiento acústico, que es cómo tratar un edificio para que este tenga unas condiciones adecuadas para que se propague la música o se propague la palabra, de lo que es aislamiento acústico, que es la resistencia o la oposición que ponemos para que un ruido no llegue a nuestros recintos. Bueno, seguimos con la presentación y el aislamiento acústico también lo podemos medir. Y en realidad el aislamiento acústico es muy fácil, bueno, es relativamente fácil entenderlo. Se mide, es el nivel emitido menos el nivel recibido. De tal manera que L1 es el nivel en el recinto emisor, L2 es el nivel en el recinto receptor, que están separados, por ejemplo, por una pared. La resta, pues es el aislamiento bruto. A veces lo normalizamos con el tiempo de reverberación y sobre todo siempre medimos el ruido de fondo para comparar que verdaderamente mi aislamiento es el que estoy midiendo y mi medida no está contaminada por un ruido de fondo grande en esa zona. Esto parece una tontería, pero cuando estamos midiendo aislamientos muy grandes, a veces es muy complicado en determinadas frecuencias poder llegar a conclusiones. Porque si el ruido de fondo es elevado y el aislamiento es muy alto, en realidad lo que voy a estar midiendo es ese ruido de fondo. Entonces lo que hago es generar un ruido en el recinto emisor con una fuente omnidireccional, a tomar varias mediciones, tengo que hacer 5 puntos, medir en 5 puntos y repetirlo varias veces, repetirlo por lo menos 2 veces, para tener una media representativa de cómo es el sonido, de qué sonido se está emitiendo en ese recinto, y en recepción tengo que medir en 5 posiciones, 2 repeticiones, para tener una media de cómo es de qué es el sonido que se está recibiendo en el recinto receptor. Y estas son unas imágenes del instrumental que se utiliza. Tenemos la fuente omnidireccional, tenemos los micros que están conectados a un sonómetro, que en realidad es el aparato que registra esos niveles de presión sonora, y como curiosidad decir que el ruido que emitimos tiene que ser igual o más o menos constante en todas las bandas de frecuencia. Y el ruido que vamos a emitir se llama ruido rosa y suena así.
Bueno, pues esto es lo que sería un ruido que en todas las bandas de tercia octava tiene un valor similar. Y mucha gente piensa que, bueno, que es un ruido relajante, incluso hablan de que el ruido rosa calma a los bebés, pero en realidad cuando hacemos una medida de aislamiento acústico y este ruido está a un nivel de 100 decibelios o del 98 o 95, verdaderamente es mucha energía y no calma a nadie. Es bastante peligroso. Y al final lo que obtenemos es una curva de aislamiento, que es una representación gráfica del aislamiento en función de la frecuencia. Tenemos aquí las frecuencias que se utilizan en arquitectura, que son de 50 a 5000 hercios, y aquí tenemos el nivel de aislamiento. Esta curva pues en realidad son 23 decibelios, es un aislamiento muy pequeño, y bueno, corresponde a esta pantalla con estos vidrios, que en realidad pues es muy pequeño el aislamiento. Para recalcar la importancia que tiene el aislamiento acústico, os voy a poner una auralización, porque en acústica también lo que hacemos es simular muchas veces cuál es el aislamiento que vamos a obtener in situ. Sobre todo antes de hacer construir cualquier edificio o instalar cualquier máquina, se simula. Y bueno, pues esta es una solución pues de entramado de madera con bueno, pues un tablón y un tablero de madera con lana mineral en el centro. Y bueno, este es el ruido en el recinto receptor, en el recinto emisor. Y este es el ruido. No sé si lo habéis podido oír, porque en realidad se oye muy poquito y a través del micro del ordenador muy poco, pero bueno, esa es la importancia que tiene el aislamiento. Sin más, he concluido aquí mi presentación, que lo que lleva es pues, una pequeña descripción de lo que es el ruido, de cómo es el fenómeno físico del ruido, cuál es la normativa, que es de aplicación en los tres campos que son medioambiental, acústica, arquitectónica y laboral. He introducido cómo es un sonómetro, que en realidad es el instrumento de precisión que utilizamos para medir el ruido, que se utiliza no solo en arquitectura o en el medio ambiente, pero también en la industria, para medir, por ejemplo, cualquier tipo de ruido producido por cualquier máquina y, en consecuencia, poder hacer acciones correctoras para que este ruido sea menor. Es descrito cómo se mide el ruido en los exteriores. Generalmente, cuando hacemos este tipo de mediciones es porque hay una queja, una reclamación o porque hay una administración que lo requiere. Y en el interior, siendo muy importante, bueno, el tiempo de reverberación, que es la medida para saber si mi edificio está bien acondicionado, y el aislamiento acústico. Sin más, si he concluido en este momento, si hay preguntas, pues os puedo contestar ahora, y agradecer otra vez a la organización y al Club de Robótica y Automatización, y sobre todo animaros a que emprendáis vuestra formación en este instituto, porque en realidad, bueno, pues verdaderamente la automatización es un campo muy amplio. En esta carrera estoy segura que primero personalmente os va a aportar mucho, porque vais a aprender muchísimo, y seguro también porque hay un gran campo de aplicación. Recordaros que estamos en la cuarta revolución industrial, que es la automatización de todos los procesos y la robótica, y seguramente tendréis mucho que aportar. Gracias. Bueno. Muchas gracias, doctora María Teresa Carrascal García. Por favor, procedemos a abrir lo que son las preguntas. ¿Alguien que desee realizar alguna pregunta? No, ya. Entonces, doctora, una pregunta. Por lo general, en lo que es, bueno, como dice que cambian las normas de acuerdo a cada país, en España, ¿cuál sería el acondicionamiento adecuado a nivel de industria? Por lo general, en una industria como tal, en una empresa, para evitar lo que es la interferencia de ruido de un lugar a otro alrededor de lo que es de una industria. ¿Cuál sería Pues, la norma, se podría decir? Por ejemplo, vamos a ver, si la pregunta es lo que es la localización de la industria, localización de viviendas, por ejemplo, pues en la fachada de la vivienda tiene que haber 55 decibelios por la noche. Ese es
Ese es el máximo que debe haber. ¿Vale? Tengo que decir también que puede ser una vivienda en un entorno urbano, en una ciudad, ya sea en una industria. Ese es el 55 decibelios, es el nivel que debe haber por la noche. Por el día tienen que ser 65. Entonces, si estos niveles no se cumplen, pues o bien la industria tiene que pues, poner pantallas o hacer turnos o parar su actividad por la noche, o muchas veces, bueno, en realidad esto lo controlan las administraciones y muchas veces es muy difícil, ¿vale? Pero en realidad son 55 por la noche porque ese nivel, además estos niveles yo creo que son muy comunes en todos los países y además es el nivel que vienen de las tablas de la Organización Mundial de la Salud. Con lo cual, bueno, yo creo que hay un consenso en toda la comunidad científica. Entonces son 55 y 65 por el día. Y la verdad es que mi experiencia en esto es que no es tanto en la industria, sino en el entorno urbano, en lo que son las calles, es muy difícil que se cumplan. Porque en cuanto tienes 2 o 3 coches, es un tráfico más o menos, es complicado, es complicado. Yo tengo una pregunta. No sé si he respondido a la pregunta. Sí, muchas gracias, doctora. Yo tengo una pregunta, doctora. Veo que su formación es arquitecta. Sí. ¿Se están utilizando fibras naturales o materiales naturales para utilizarlos en el aislamiento del ruido? ¿En arquitectura allá en España? Pues la verdad es que la mayoría de la edificación, lo que yo conozco, no. Casi todo es lana mineral o poliestireno o poliuretano. En realidad no. Sí que sé que, por ejemplo, en Portugal hay una industria muy buena del corcho y se empiezan a utilizar bastantes productos naturales derivados del corcho. También sé que en la universidad hay varios proyectos de investigación para utilizar el fique, la fibra de coco, tejidos de vaqueros reciclados. Sé también que hay, ahora mismo, como hay gran interés por la reutilización y por ciertos sellos medioambientales que, bueno, tú construyes tu edificio y te dan un sello medioambiental, hay mucho interés por el reciclaje y sé que hay una empresa española que se dedica a reciclar fibras y fibras textiles y hacer estos paneles que se meten dentro de los edificios como aislamiento. Pero, vamos, casi toda la edificación, lo que yo he visto construir, casi todo es, digamos, no es natural ni reciclado, pero sí que hay interés y espero que siga este interés. Muchas gracias. Por favor, ¿alguna otra pregunta? O sea, el problema de las... Bueno, perdón, hay una pregunta... Iba a decir que el problema muchas veces de estos tipos de materiales reciclados es a veces el precio, porque hablando con los suministradores sí que es mayor el precio de estas fibras que a lo mejor pues la lana mineral o otro tipo de aislante sintético. Claro, me imagino que debería ser al inverso. Ya, debería ser la inversa, sí. Sí, lo que pasa, yo me imagino que también el precio es debido a que, bueno, hay grandes fabricantes de lana mineral, multinacionales, que tienen unas industrias muy potentes y que al final, bueno, pues el tamaño hace que el precio sea más pequeño. O sea, pero vamos, espero que se desarrolle más ese campo. Bueno, es lo que ha sucedido con el uso de los combustibles fósiles y el uso anticipado de la energía eléctrica o el hidrógeno, ¿no? Imagino que son los motivos por los cuales la industria no se atreve todavía a utilizar productos de origen natural. Muchas gracias, doctora. Un gusto conocerla. Nada, el gusto es mío. ¿Alguna pregunta más? ¿Alguien quería preguntar? Sí, doctora, yo tengo una pregunta. Usted nos dice que por lo general como material aislante se utilizan fibras naturales. Mi pregunta es, ¿el plástico reciclado también podría ser un material aislante efectivo o no?
Vamos a ver, para que sea aislante, bueno, hay dos cosas, aislante térmico y aislante acústico. Bueno, no aislante acústico, absorbente. El aislante térmico es todo aquel material que tiene aire en su interior. El poliestireno expandido, el corcho blanco, ¿saben cuál es? ¿Sabéis cuál es? Sí, doctora. Ese es un buen aislante térmico, pero no tiene la célula abierta. Entonces no deja pasar la onda, no deja pasar el aire y por tanto no es buen aislante acústico. El plástico, pues depende. Si es un plástico que no tiene poros, no es nunca un buen aislante, no es nunca un buen absorbente acústico para meter entre, por ejemplo, entre una cámara entre dos ladrillos, ¿vale? Entre un muro doble. Entonces, para que sea un buen absorbente, tiene que ser poroso y tiene que dejar pasar el aire a su través. Por eso lo que son fibroso, lanas, mantas, son buenas. Entonces, el plástico reciclado, pues depende. Si ese plástico está sometido a un proceso en el que se hace fibras, se aglomeran, pero se deja pasar el aire, sí. Listo, doctora. Muchas gracias. ¿Alguien más? ¿Alguna pregunta? Bueno, por el momento ya se ve que no. Entonces procedemos a cerrar lo que es el tiempo de preguntas y por parte del Club de Robótica y Automatización procedemos a dar las gracias a la doctora María Teresa Carrascal García por su tiempo y presentación acorde al tema reglamentación acústica y medidas de sonido. Muchas gracias, doctora. Hasta luego, gracias a vosotros. Ya. Y por último, Bien. para informarles que la siguiente conferencia se realizará en el horario de la tarde con el máster Javier Castilla Gómez sobre el tema antenas de resonancia magnética. El horario es de 2 a 3 de la tarde. Los esperamos. Muchas gracias. La carrera de Tecnología Superior en Automatización e Instrumentación del Instituto Superior Tecnológico 17 de Julio cuenta con laboratorios especializados para la aplicación práctica de los conocimientos que se imparten en nuestras aulas. Formamos profesionales capaces de elaborar programas que permitan controlar sistemas de automatización industrial mediante el manejo eficiente de recursos tecnológicos. De esta forma, preparamos estudiantes